Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kakak. Nah, kakak mau berburu mainan lagi teman-teman. Yuk ikutin keseruannya bersama kakak. Nah, kali ini kakak mau berburu mainannya di sini teman-teman. Di kebun teman-teman. Tuh, kita mencari ke sini ya teman-teman. Wow, wah, ada topping Spiderman teman-teman. Tuh, nyangkut di atas daun teman-teman. Nah, kakak menemukan topping Spiderman. Kita kumpulin di sini ya teman-teman. Tuh, coba kita cari lagi teman-teman. Wow, apa itu? Wow, ada Ultraman mau naik pesawat teman-teman, tapi belum terbang ya teman-teman. Tuh, kita kumpulin di sini teman-teman. Tuh, coba kita mencari lagi teman-teman ke sini teman-teman. Kita cari. Wow, apa itu? Wow, ada buaya lagi. Kita kumpulin di sini ya teman-teman. Tuh, coba kita cari lagi ke sini ya teman-teman. Kita mencari lagi di sebelah sini teman-teman. Tuh, wow, wow, ada si bebek di sini teman-teman. Tuh, ada si bebek di sini lagi bermain. Kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Tuh, kita cari lagi ke sini teman-teman. Wow, banyak popit. Wow, ada boneka boba juga teman-teman di sini. Kita kumpulin lagi di sini ya teman-teman. Tuh, coba kita kumpulin popitnya teman-teman. Tuh, popitnya kita kumpulin di sini ya teman-teman. Tuh, kita cari lagi ke sini teman-teman. Tuh, kita cari ke sebelah sini teman-teman. Wow, sepertinya di sini banyak binatang teman-teman. Wow, tuh ada singa, ada gajah teman-teman. Wow, banyak juga di sini teman-teman. Tuh, kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Tuh, coba kita cari lagi ke sini ya teman-teman. Kita mencari lagi sini. Wow, wow, ternyata di sini banyak ondel-ondel teman-teman di bawah pohon tuh. Kita, wah, ternyata ada tayo juga. Wah, ini ondel-ondel mau naik mobil tayo ya teman-teman. Nah, kita kumpulin lagi di sini ya teman-teman. Tuh, kita kumpulin ondel-ondelnya teman-teman. Tuh, kita kumpulin lagi di sini. Coba kita cari lagi ke sini ya teman-teman. Kita mencari ke sini. Wah, apa itu putih-putih? Kita. Wah, ternyata si pocong ada di sini. Wow, ada Upin Ipin juga tuh. Lagi pada nongkrong di atas pohon ya teman-teman. Nah, kita kumpulin di sini ya teman-teman. Tuh, kita kumpulin di sini. Kita kumpulin di sini. Wah, teman-teman, ternyata kakak sudah banyak juga yang menemukan mainannya. Terima kasih sudah ngikutin kakak. Jangan lupa di subscribe